Joto no lamsao chini bo Smai TV channel wo. Tini nrao ni panda wo joto ni baoh ye mangphli tuisa ye phnuhphai phi ha, bo khe Tuinani Bazar. Boro wo joto no paiphal khe nai tongpai ou, joto dopha ni brouh tong ou, Muslim, Hindu, Reang, Jamatia, Tripura, akhe Debbarma, bodei khe no joto kthalai ye joto bo ala khe no paiphal khelai ye tongpai ou. Bo khe lockdown ni bo sal ni dengchinoi jora wo se phalnouhma khulao nai hing yagmo ni, bo ni salha skang ni mangphli no tini yo tuisa phnuh mi, bo khe hor ni dani daindouh jora wo ma khulao phuh ni mangphli. Bodei khe ye paiphal ma khelai ou. Akhe aro ni bsing yo taoh wo khe chung uchih ha nailai phi nai, taoh wo phuaing ni daindouh nching yo, daingchiknoi, saja ni daingchiknoi jora wo paiphal khemo ni mangphli, aboro le brekhe ongphi tong. Abo no tui ye tini yo sitsa nrao ni buskang wo ang tuibi ye tong ou, nrao choya ye nai tong di chini Smai TV channel no, abo no nrao joto no nuh nai. Bo sal wo hathi khe yag naima ni, paiphal khe yag naima ni jora wo khe mangphli nuhmo khe bodei joto ni phalnouh no khloh yagmo, akhe jora gothei rilai mai ya ongmo bai khe ye, muikthung thaikthung phal phainai bu sal wo samung tang khe sarui yo phal phlai ye tongmo, taoh wo abo dei khe ye phallai mai ya hing ye tini yo chung kautma mai ou joto lugo rao ni thing ni. Bodei khe no tonglai ou chini Tuinani bazar ni, akhe Tuinani area ni takhu mkhu rao, tongkusong joto lugo rao. Bodei khe no khaukchuilai ye taoh wo paiphal khe tini yo khaukchuilaipai tongmo ni kautma. Khe phai di tini yo bo asuh no ong nai, nang ming khe tre chung ro ni brouh rao paiphal khenai rao bai kauma salai ye nrao no chung phnuh nai, choya ye nai tong di chini Smai TV channel no.